Koordenadór Jerál Semitériu Lima iha Dili, Inocêncio da Silva Corte-Real, servisu koveiru nian mak halot mate-isin COVID-19, maibé to'o ohin loron sira rasik rekoñese katak seidauk iha koñesimentu kle'an kona-ba oinsá kaer tali hodi hatún kaixaun, no oinsá hatún kaixaun ba rai-kuak ho di'ak, nune'e kaixaun ne'ebé tau mate-isin labele monu. Ida-ne'e mós sai hanesan lamentasaun boot ba servisu koveiru nian wainhira halot mate-isin. Inocêncio da Silva Corte-Real hato'o asuntu ne'e hafoin asiste serimónia fúnebre Juga Gama ne'ebé halot husi koveiru sira iha semitériu Oekusi. Agora, kona-ba sira be saúde nian, hanesan sira ohin mai hakoi ne'e. Ha'u mak tenke hanorin fali sira, kaer tali hanesan ne'e, hatún kaixaun hanesan ne'e. Tanba buat ne'e, problema boot ne'e, ba sira na'in hira be hakoi ema nia mate ne'e. Karik ema nia mate ne'e kaixaun mak monu, família ne'e halo fali saida ba sira. Ne'e mak ha'u husu ba Ministériu Saúde, karik se bele, labele, ida be to'o ona hanesan ne'e mak sira hotu-hotu mai, hotu-hotu mai, mai dehan, manda ida-ne'e, manda ida-ne'e, mas risku be iha be lapangan ne'e, ema sira be hatún mate ne'e. Ne'e konta dehan sira la hatene. Kaer tali ne'e sira bolu rekruta ema sira-ne'e, ba ne'e hanesan ba de'it, pelumenus ba hanorin dehan kaer tali ne'e oinsá, hatún kaixaun ne'e hanusá. Problema ne'e ida-ne'e kuandu ema nia kaixaun monu, sasaran ne'e ba sira be kaer ema nia kaixaun. Tanba ne'e ema família ne'e barak ne'e. Ne'e mak seidauk hanesan ne'e, sira saúde ne'e tenke mai halo konfirmasaun. Ou mai fó koñesimentu ba ami, dehan, orsida ou ema nia mate ne'e mai hanesan ne'e, imi bele ajuda ou halo hanesan ne'e, bele hanorin sira hanesan ne'e. Antes ne'e, Ministériu Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Ministériu Administrasaun Estatál no Ministériu Saúde fó ona formasaun ba koveiru na'in 27 kona-ba saida mak koveiru sira presiza halo no prepara, saida mak sira tenke kuidadu wainhira halot mate-isin COVID-19. Felicitas Borges, Elugaio, GMN.